Pikobet indik narkoba ring Bali sampun sayan ngreresin manah, utaminipun sangkaning iusnyane prasida ngrusak para yowana Bali. Janten samian angganing sane wenang patut ngicen pamidanda majeng pengedar wiadin pengguna narkoba, mawinan kapungkurang ancaman indik narkoba prasida katepasin. Manut akademisi Gede Wardana, manggihin kahanan pamekasnyane ring Bali mapaiketan ring peredaran narkoba, wiadin ius sane kamedalang majeng para yowana patut gelis kauratiang olih samian angganing. Narkoba nenten wantah menados ancaman majeng NKRI, nanging taler Bali pinaka genah tetujon pariwisata. Sakadi sane sampun kauningin, zat adiktif sane ngranjing ring angga manusane pacang maius kaon. Mawinan punika gerakan moral sakadi Gerakan Nasional Anti Narkoba patut sareng-sareng kamargiang olih samian angganing taler samian krama. Mawit saking pembinaan majeng krama sane durung keni ius narkoba miwah krama sane sampun keni ius narkoba. Narkoba nenten wantah menados tantangan, pialang, gegodan, nanging sampun menados ancaman. Jadi itu narkoba itu memang merupakan ancaman bagi negara kesatuan Republik Indonesia. Bahkan ancaman bagi Bali. Karena kalau kita lihat bahan-bahan adiktif yang sangat membahayakan fisik ya, atau tubuh daripada anak-anak kita, sekali kena tidak akan bisa diobati. Sepanjang masa dia kena. Untuk itulah gerakan moral ini yang dikenal dengan Gerakan Nasional Perang Melawan Narkoba ini harus digerakkan bersama-sama dengan seluruh komponen masyarakat. Gede Wardana menambahkan sudah banyak anggota masyarakat Bali terdampak narkoba. Gede Wardana ngwewehin sampun akeh krama Bali sane keni ius narkoba. Krama sane pinaka pengedar taler akeh sane sampun matangkep. Krama sane keni ius narkoba taler muatang prabea sane akeh kaanggen mretenin angga keluarga sane sampun kecanduan narkoba. Antuk punika gerakan moral patut gelis kamargiang olih samian angganing sane wenang, inggian pemerintah, aparat kepolisian, taler krama antuk tetujon sayan kadohang saking ancaman narkoba. Bayudi.